قناة أبو عمران المباركي تقدم. Zodi maiyafua uggwá hono mahárom sára giyé de óile keén óibo? Tóile ham de asé diyanore ekkán gorí félaile foroz de asé noór. Lakin ham diniyanore zodi diyan gorí de óile foroz de asé ór. Masalan, uggwá manúic bazure sóssurar, bazu lamba óile be sóssurar, meçir mazé bolo diya nolage, sáf gorí féla, híte nuáz foitto aiccé. Abar uggwá manúic dari háñte eçe féle betes dilla lal gorí féla, nuáz foitto aiccé. Ítar nuáz óibo né? Dunúzon ítarar nuáz óibo né náki noóibo? Tóile yián boro masala, yián zodi buzí dóile, añí yián loi misal dite buzí falla, ar hár ciz buzí zaiyum bái. Tóile zodi añára en hoidde óile, dari ke háitte bazu ke sóssurar nuáz noóibo en hoidde óile, foroz de asé noór. Lakin masala diniyanore zodi alok gorí felaidde óile ká, sóssurar de bazu yiánor mazé gunar ham goijjé, tattú yiánot guná óibo. Dari háitte de yiánor mazé gunar ham goijjé, tattú yiánot guná óibo. Walakin nuázor hísabe nuáz sóiyi óibo. Buijjó né añár hotá? Tóile ham diniyanore ekkán gorí no félaiyó. Diniya alok alok tákok. Bazu sóssurar de yián ekkán ham, nuáz forar de yián ekkán ham. Tóile alok alok ói zaile goi, sóssurar de yiánot yiánor guná faibo, nuáz foijjé de yián de sóiyi óibo biiznillah. Yá yó maiyafua mahárom sára hos goitte giyé de óile, ham diniyanore alok gorí félai. Hosor hísabe hos sóiyi. Walakin rastat neille de hos goitte gile yó rastat neille de mahárom sára yiánor guná de asé maiyafuattú fai za foribo. Tóile ehón diniyan munfasil. Ar en no hoiyó de ki, hos goitte gele yiánot guná óile yó, hos goitte aibar cómot Allaye maf gorí de féla, zodi agor guná beggún héçe maf ói zaibo. Hén hoi bola zori no zaiyó. Zeén ekzone hoó de añí duniyar mazé kessú no sur gorí, illa ekkán ciz. Cuñça, filimor corit, CD sur gorí de kiyólla? Hoó de índilla beson jaiz no, asolor mazé háram ciz. Íte bese háramor ciz, háramot di féla, tóile héçe añáttu guná ke óito. Tóile subhanallah, yá ede asé golot hotá. Dure ói táko, sur hoó de yián sur. Surai hoó de yián surai. Suraittú dure ói tákon yián bála. Hoó de mahárom tin dhoilla mahárom. Ek dhoilla mahárom óiye de nosobi mahárom. Añár baf, añár bái, nosobi mahárom, aw añár fua. Ibá ó foribo de mahárom, ar dui dhoilla mahárom asé de no. Ar dui dhoilla mahárom e hondilla, hoó de ar ek dhoilla mahárom, dud háiyore bái boin no de ibá mahárom. Ibá dudu bái añár mahárom, ite tohón añáre biya gorí no faribo. Tóile walakin añálla gairot, maiyafualla gairot ki, yá cúddor báiyor dilla óibo né? Cúddor báiyor dilla honódin ói no faribo. Cúddor hoó de ibá cúddor. Tóile ek dhoilla mahárom de ki, sawan baf ók, bái ók, fua ók, aw zamai ók, ibá ek dhoilla mahárom. Ar ek dhoilla mahárom, dud háiye de héntu minar radaa, hé mahárom loi hos goijjé zon, ibár mazé de asé, gira asé. Ar ek dhoilla mahárom de ki, biya dala goijjé de. Dóro, zamair fúañti hos goittó zar hóri. Aw, héndilla mikká, yáni biya dala goríyore, masalan, zamaiye hórire honódin biya gorí no faribo. Tóile zamai ibá hórilla mahárom. Sawan zar fua tákok, zamair zimmar mazé, aw ebbe sári felok. Aw mori zogói, tóile asé hórire biya gorí no farer. Hé hísabe hórilla mahárom no nen. Héndilla zodi zaito saá de óile yó, tó undilla no óibo, báiyor dilla no óibo, zamair dilla no óibo, fuar dilla no óibo. Tóile tin dhoilla mahárom asé. Foila mahárom zibá niki, bazi mahárom, ibá loi etibar. Tóile híba loi de asé za forer.